Амш ахҭыс хадақәа ртәы аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшараҿы». Хәлыбзиақәа, астудиаҿ Алиса Шамԥҳа. Аԥсны ауааԥсыра акоронавирус чымазара рацәыхьчаразы аоперативтә штаб адырра злаҟанаҵо ала, иҳаҩсыз уахыки-ҽнаки рыла агәаҭарақәа ирхыжьын 243-ҩык. Урҭ рахьтә 67-ҩык акоронавирустә инфекциа рыдырбалеит. Уажәазы Гәдоуҭатәи агоспиталь аҿы ишьҭоуп 146-ҩык, 17-ҩык рҭагылазаашьа уадаҩуп. Жьҭаара 1 азы ачымазара иахҟьаны Гәдоуҭатәи агоспиталь аҿы иԥсҭазаара далҵит аӡәы. Аоперативтә штаб ҳауааԥсыра рахь ааԥхьара ҟанаҵоит, иахәҭоу аԥҟаррақәа ирықәныҟәаларц. Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа ҭелла иҽимаиҭеит Гәдоуҭатәи агоспиталь аҳақьым хада Ҳаџьараҭ Шамба. Иара атәыла ахада изеиҭеиҳәеит уаҟа иҟоу аҭагылазаашьа, насгьы ачымазара ахәышәтәразы аҳақьымцәа инарыгӡо аусқәа ртәы. Аслан Бжьаниа иазгәеиҭеит аковид-центр аҿы аҭагылазаашьа ҷыдала дшахылаԥшуа. Иҳәеит акоординациатә штаби агәабзиарахьчара аминистрреи агоспиталь аҿы аҭагылазаашьа зеиԥшроу азы иааиԥмырҟьаӡакәа аинформациа ширҭо. Атәыла ахада инаҵшьны иазгәеиҭеит аҳәынҭқарра анапхгара ирылшо зегьы шыҟарҵало Гәдоуҭатәи агоспиталь ацхыраара аҭаразы. Гал араион инхо Ираклий Бебуа ҳаԥсуа бираҟ амца ацреиҵеит. Ари ахҭыс ҟалеит Аиааира амш аҽны. Ацәгьара аныҟаиҵа ашьҭахь иаразнак дыбналеит, аха имҩаԥгаз аоперативтә усқәа рылҵшәақәа рыла анаҩс даанкылан. Аҳәынҭқарратә символика ас азныҟәара иадҳәалоу афакт рыбжьы ақәдыргеит аибашьра аветеранцәа. Урҭ ари аҩыза ахымҩаԥгашьа иақәыӡбоит, ацәгьа зузгьы ақәнага дақәыршәатәуп. Ажәабжь иацылҵоит Дениза Гергиаԥҳа. Апандемиа иахҟьаны Аиааира амш иадҳәалоу аусмҩаԥгатәқәа шаԥыхыз, Кьышьыжьнаҵы ҳреспублика араионқәа зегьы рҿы зыԥсадгьыл зхы ақәызҵаз рбаҟақәа рҿаԥхьа ашәҭшьыҵәрақәа шьҭарҵеит. Гал араион ахадарагьы ари аусмҩаԥгатә еиҿнакааит, аха убри аамҭаз акультура аҩнаԥхьа ари амш азы идыргылаз ҳҳәынҭқарратә бираҟ символра азызуаз аш амца шакыз гәарҭеит араион ахадара аусзуҩцәа. Икнаҳаз акамерақәа рыла уи ацәгьоура ҟазҵаз ихаҭара шьақәдыргылеит. Гал араион азинхьчаратә усбарҭақәа рхаҭарнакцәа дааныркылеит 1993 шықәсазы ииз Ираклий Бебуа. Ари афакт иадҳәалоу авидео асоциалтә ҳақәа ирылаҵәеит, уаҟа иара ишыҟаиҵаз шьақәирӷәӷәеит. Аԥсни Қырҭтәылеи ҳәынҭқаррак ауп, ҩ-ҳәынҭқарратә символикак ыҟамзароуп ҳәа азгәеиҭеит ацәгьауҩы. Аибашьра зегьы ҳаԥсуа бираҟ иаҵагылан ажәылара ицон. Аветеранцәа ари афакт иақәыӡбеит. Уи апровокациатә ҟазшьа амоуп, азакәан инақәыршәаны дахьырхәтәуп ҳәа азырыԥхьаӡоит. Ҳбираҟ ҳҩызцәа, ҳашьцәа аҵагылан аибашьрааны, рыбӷа иакәыршан, убри абираҟ кны ицон, иҭахон. Даара ҳгәы иалсит, абас ҳбираҟ иалахәмарыз, убри ихәҭоу дақәыршәатәуп, амца ахара зегьы ақәыӡбоит, ҳажәлар ақәыӡбоит зегьы. Ари провокациа ҳасабла иҟаҵазаргьы ауеит, ҳаԥсуа паспорт, вид на жительство ҳәа захьӡу убригь имоуп. Имоу убри ипаспорт ааимхны адепортациа изаҟаҵатәуп, наҟ абри иабацәа, иаб иашьцәа ахьиз Қырҭтәыла убрахь дәықәҵатәуп, уаҳа ахаан арахь дзымаауа. Ари аԥсуа абираҟ иалахәмарыз ихәҭоу дақәыршәатәуп. Иахьакәызаалак, иаҳарак Аԥсны ари афлаг шьала иаагоу, шьала ихьчоу, шьала икәабоу афлаг амца ацраҵаны дызусзаалак изблыз, уи даара аус бааԥс ҟаиҵеит. Ус баша иҟаиҵази, каамеҭ ҟаимҵаӡеит ҳәаны азнеира раԥхьаӡа иргыланы ҳпату ақәымҵара, ҳаидеологиа абжьыхра иахьакәым агароуп изыдҳәалоу. Ус ахьыҟарҵаз именно Галоуп, именно абри амш иақәыршәоуп. Иаргьы хәыҷык, дхәыҷны мамзаргьы ицәажәашьала уаҟаҵәҟьа аӡә ус иҳәоит, аӡә ас иҳәар ауеит, деилагоуп хәыҷык, аӡәы на самом деле деилагаӡам. Иҟаиҵаз идыруеит, аӡәгьы ибаӡом ҳәа. Уи ауаҩы ашьауӷ ӷәӷәа дақәыршәатәуп. Ираклий Бебуа иахьа Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аамҭалатәи аанкыларҭаҿы дҭакуп. Гал араион анхаҩы данааныркылоз аҽны арҩашьыгатә маҭәашьар идикыло, идимкыло аилкааразы аекспертиза мҩаԥыргеит. Уи иаанарԥшит ишидимкылоз. Убри инаваргыланы ихдырра ахьынӡеиқәшәо аилкааразы агәаҭарақәа цоит. Аԥсны иатәылауаҩым, аха Гал араион инхо Ираклий Бебуа ҳҳәынҭқарратә бираҟ амца ацраҵара ҵаҵӷәыс иамаҵәҟьоу макьана еилкаам. Дениза Гергиаԥҳа, Ҭамаз Чқәан, Аԥсуа телехәаԥшра. Излеилкаахаз ала, цасҳәа атәым мазара аԥхасҭатәреи аҳәынҭқарратә символикақәеи шакәым дахьазныҟәази, иара убас дахьынхоз иԥшааз аџьаԥҳани рзы Ираклий Бебуа иганахьала ашьауӷа хацыркуп. Абри атәы ҳаанацҳауеит аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра апресс-маҵзура. Ираклий Бебуа иганахьала ихацырку ашьауӷатә усҭҵаара мҩаԥнагоит Гал араион аҩныҵҟатәи аусқәа рыҟәша. 90 шықәса дшырҭагылаз иԥсҭазаара далҵит Ҭырқәтәыла инхоз ҳџьынџьуаҩ, зыԥсадгьыл аҿаԥхьа зылшамҭақәа ҳаракыз Џьамалеҭин Арӡынба. Иара иабацәа рыдгьыл гәыла-ԥсыла дадҳәалан, лассы-лассы Аԥсныҟа даалон, зажәеи зуси еибагаз, зыхшыҩҵак ҵаулаз, ҳажәлар рыцәгьеи рыбзиеи зхьааз, ҭоурыхтә хҭыск ибжьы ақәиргамкәан иаанызмыжьуаз. Џьамалеҭин Арӡынба Аԥсни Ҭырқәтәылеи реимадара аус аҿы иџьабаа даара иӷәӷәан. Иара еицырдыруаз ҳақьымын, аҵара ду змаз уаҩын. Аԥсуара нарҵауланы идыруан, иажәа акралнадон. Абас еиԥш иҟаз ауаҩы иԥсҭазаара иалҵра цәыӡ дууп ҳмилаҭ рзы. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа дрыдышшылеит зыԥсҭазаара иалҵыз Ҭырқәтәылатәи аԥсуа диаспора иналукааша ахаҭарнак Џьамалеҭин Арӡынба иҭынхацәа. Адышшылара ашәҟәаҿы иаҳәоит. Аԥсны гәалсра дула ирыдыркылеит еицырдыруа аԥсуа жәлар рхаҭарнак Џьамалеҭин Арӡынба иԥсҭазаара далҵит ҳәа Ҭырқәтәылантәи иааҩыз ажәабжь. Ауаҩы лаша, зыԥсадгьыл абзиабара зыԥсҭазаара зегьы иалызгаз, уи ахьаа зхьааз, уаҵәтәи аԥеиԥш иазхәыцуаз апатриот, аҳақьым ду, иԥсра цәыӡ дууп ҳмилаҭ рзы. Џьамалеҭин Арӡынба лассы-лассы даҭаауан иабацәа рыдгьыл, иҟәыӷареи иаамысҭашәареи ирыбзоураны аԥсуа жәлар ирзынижьит игәыбылра. Аԥсны анапхгара рыхьӡала срыдышшылоит Џьамалеҭин Арӡынба иҭынхацәа, иҩызцәа, Ҭырқәтәыла инхо ҳауаажәлар зегьы. Абас аҳәоит Аслан Бжьаниа иҟаиҵаз адышшыларатә шәҟәаҿы. Џьамалеҭин Арӡынба иҭаацәа убасгьы ирыдышшылоит Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет анапхгареи аректорати апрофессор-рҵаҩратә еилазаареи. Џьамалеҭин Арӡынба иԥсҭазаара иалҵра цәыӡ дууп Аԥсны иқәынхо аԥсуа жәлар рзы адагьы хыԥхьаӡара рацәала иеилоу аҳәаанырцәтәи ҳдиаспора зегьы рзы ҳәа азгәаҭоуп адышшылараҿы. Иацаҳҵоит ҳҭыжьымҭа. Аиааира 27 шықәса ахыҵра иазкыз аусмҩаԥгатәқәа хыркәшан иацы аҳҭнықалақь амшын аԥшаҳәаҿы. Уаҟа имҩаԥган аныҳәатә концерт. Уи иахәаԥшырц иаҭааз рхыԥхьаӡараҿы иҟан Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа, атәыла анапхгара, ақалақь ауааԥсыра. Аконцерт еиҿнакааит Аԥсны акультура аминистрра. Амҳаџьыраа рыԥшаҳәаҿы имҩаԥгаз аныҳәатә концерт еиҿкаан аҭыԥантәи ашәаҳәаҩцәеи акәашаратә ансамбльқәеи алархәны. Араҟа иқәыҩуан ҳауааԥсыра ибзиаӡаны ирдыруа ашәақәа. Урҭ иазыӡырҩырц еизаз рыбжьара иҟан Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниеи аҳҭнықалақь ахада Беслан Ешбеи. Аконцерт хацыркын агәымшәареи афырхаҵареи ирызкыз аԥсуа шәала. Аконцерт аҿы иқәгылеит Кандид Ҭарба ихьӡ зху аҳәынҭқарратә жәлар рыкәашаратә ансамбль «Кавказ». Уи акәашацәа еснагь еиԥш иахьагьы асцена дырцәажәааит. Аҽны амшын аԥшаҳәаҿы еизаз зегьы ргәалаҟазаара бзиан, ишәаҳәон, икәашон. Аԥсны зҽаԥсазтәыз артист Анатоли Алҭеиба есышықәса еиԥш иахьагьы ари аҽны аконцерт ихы алаирхәуеит. Ашәаҳәаҩ иажәақәа рыла, иара изын игәадуроуп цәыббра 30 рзын ижәлар рзыҳәан иашәақәа рынагӡара. Аибашьра ҳазегь иаҳхаҳгеит. Сара хаҭала сыжәлар рзыҳәан сшәаҳәаҩын уи аамҭа азыҳәан. Аибашьра ҟалаанӡагьы ианыҟалагьы иара иахьагьы абри саҿуп. Сыжәлар убыс расҳәар сҭахуп, абри аҭагылазаашьа ҽеиӡам уажәы ҳазҭагылоу, абри акоронавирус иахҟьаны, аха убыс ианшәыҟаиҵаат, ҳажәлар мацара рзакәымкәа, адунеи жәлар зегьы рзыҳәаны аҭынчра, анхара, ахаара ҟало анцәа иҟаиҵаат. Аныҳәатә концерт аҿы ашәаҳәаҩ Мадина Кәарацхиаԥҳа иналыгӡеит ҳажәлар раԥхьагылаҩ, аиааира иасимволу Аԥсны раԥхьатәи ахада Владислав Арӡынба изкыз ашәа. Аҽны аныҳәа иаԥылоз ауааԥсыра аидныҳәалара иарааԥсомызт, зегьы еицҿакны ирҳәоз акакәын: аҭынчра. Ари иахьа еигәырӷьогь рацәаҩуп, аха иахьа ишааиҩҵәуо, ишаагьрылаӷырӡ каҭәогьы сеидру. Убриаҟара рыцҳара хнагахьеит Аԥсны, рыбаҩ рымам рыхшаз, ҳашьцәа, ихәы абриаҟара зхызгахьоу, абри ҿыцымхааит. Ушьҭа абзиара Анцәа иҟаҵа Аԥсны. Аныҳәа рыдныҳәалазаап ажәлар, аџьабаа збазгьы зегьы иҳагымзааит абри аныҳәа иадныҳәалаз аҿарацәа агәырӷьара, аччара рыманы, аԥсҭазаара рыманы Анцәа ҳирбааит. Аиааира амш шьҭалазгьы апраздникқәа ҟало, аибашьра ҟамло, хәыҷла-дула зегьы Аԥсынтәыла какаҷхо, иԥшӡа ишәҭуа Анцәа ҳаиҵааит, Анцәа даҳхылаԥшуа зегьы ҳгәырӷьа, ҳачча, ҳманшәалахо, ҳзақәиами, деиҳабума, деиҵбума, аӡәи-аӡәи ҳалибакаауа зегьы пату еиқәаҳҵо, хәыҷла-дула зегьы машәыр Анцәа ирықәымҵааит. Ишәзеиӷьасшьоит ақәҿиара бзиақәа, аԥсҭазаара бзиа ҟало аринахыс, аибашьра Анцәа уаҳа Анцәа иҳаимырбааит. Адунеи зегьтәи аԥсуа-абаза конгресс ахантәаҩы Муса Егзеков иҟаиҵаз ацхыраарала аконцерт аҿы иӡырган апатриоттә ашәа «Аԥсны абираҟ», уи наигӡеит ашәаҳәаҩ Анри Ҵулукиа. Адунеи аҿ ухьыӡ наӡоит ихараӡа, аԥсуа иашәа заҳаз изынхоит. Иара убас аконцерт аҿы иқәгылеит Урыстәылатәи аоператә шәаҳәаҩцәа злахәыз агәыԥ, уи еиҿикааит Гәдиса Ферзба. Агәыԥ арепертуар иалоуп аԥсуа шәақәа. Аиааира, аиааира, ишьҭихуан бираҟ, Аԥсны ишьҭахақәиҭра шәаз иԥанагап. Ашьҭа мхыҵа, мхыҵа зегьы, аҵхақәа. Шьазина Ханагәыаԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра. Афырхацәа рымҩала, абас ахьӡын Аиааира еихьыԥшымреи 27 шықәса инамаданы еиҿкааз агәалашәаратә акциа. Иара хыркәшан Егры аҳәааҿы аныҳәаҽны. Акциа шымҩаԥысыз, уи иалахәыз ргәалаҟазаара зеиԥшраз, насгьы аҿар шьапыланыҟәара шрылшаз, Амра Зарандиаԥҳа ланҵамҭаҿы. Акциа иалахәыз амҩан, аибашьраан иҭахаз аԥсадгьыл ахьчаҩцәа рбаҟақәа рҿы инеины ашәҭқәа шьҭарҵон, ргәалашәара аҿаԥхьа ихырхәон. Актәи амш аҽны аҿар шьапыла Тамшьынӡа инаӡеит, уаҟа дара кәашеит, ишәаҳәеит. Ҳара Тамшь ҳаннеи, амца ҳаватәаны, еиуеиԥшым аԥсуа шәақәа еицаҳәон. Уа дыҟан агитарист Ахра Авиӡба, иара агитара аҟны дыхәмаруан. Ари акциа даара ибзиоуп, ҽаангьы схы аласырхәырц исҭахуп. Иара убас аҿар ирыман алшара аибашьра аветеранцәа рыҿцәажәара, дара еиҭарҳәон аибашьра ахҭысқәа. Амцаҿы ҳазегь ҳаршеит ҳаштәаз, ҳкәашон, ҳшәаҳәон, алаф ҳҳәон, нас аветеранцәагьы иааҳаԥхьаз иаҳзеиҭарҳәеит ахҭысқәа, дара рышьҭахь абри ирҳәоз ахҭысқәа ҳазхәыцуан, ишаҟаз абри нас еилаҳаргон, нас ҳхаҭа, ҳҭаацәа, ҳабацәа иаҳзеиҭарҳәоз аҩныгьы ҳара иаҳгәалашәақәоз акы аҟан, ҳазегь ҳара-ҳара еибыҳәо убас ашьыжьынӡа ҳаидтәалан. Рымчқәа кәадахеит хәыҷык, аха амҩан ҳахьцоз ашәақәа рыла, аԥсуа шәақәа рыла ҳгәы ҳарлахҿыхуан, ҳгәы каҳажьӡомызт, ҳашнеир, ҳашцатәыз ҳдыруан азыҳәаны, ҳазегьы нас ҳаицхыраауа, аӡә даанхар аӡәы ҳаизыԥшуан. Гал ақалақь ҳаналала даҳԥылеит ахада, дареи ҳареи ашәҭшьыҵәрақәа шьҭаҳҵеит, уи нахыс иҵегь шьапыла ҳҿынаҳхеит, шьҭа нас Егры аҳәаанӡа. Ашьыжь акциа алахәылацәа рымҩа иацырҵеит, урҭ Егрынӡа анаӡара хықәкыс ирыман. Агәалашәаратә ҟазшьа змоу акциа «Афырхацәа рымҩала» аҿар еиднакылоит, дара Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра аҭоурых иазхьанарԥшуеит ҳәа азгәарҭоит аиҿкааҩцәа. Ахәыҷқәа рҟынӡа инагатәуп, аҿар рҟынӡа инагатәуп ари амҩа ишанызтәу, баша-маша акәымкәа, нас хык шамоу, ҳаибашьцәа иҭахаз ргәалашәара азыҳәан абри амҩа шыҟоу, абри зегьы амҩан ҳахьцоз, ҳахьрылагылаз ҳара нас аиҿкааҩцәа ҳганахьала абри зегь раҳәара ҳаҿын. Аха са сгәы иаанагоит иҵегь абас еиуеиԥшым акциақәа ҟалоит ҳәа, аҿар есымша ирылаҳәалатәуп, абри ҳхамышҭроуп, абри раанӡа, иахьа уажәраанӡа иааргазар ҳара аҿар иаҳуалуп, ҳара ҳхәыҷқәа, урҭ рхәыҷқәа рҟынӡа анагара. Ари акциа традициак иаҩызахахьеит, есышықәса уи ахырхарҭақәа рҽырыԥсахуеит, аха аҵаки ахықәки шыҟац иаанхоит. Амра Зарандиаԥҳа, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа Светлана Иродион-иԥҳа Џьергениа лиубилеи лыдиныҳәалеит. Уаҟа иаҳәоит. Ишәыдысныҳәалоит 70 шықәса шәхыҵра. Шәара, Аԥсны раԥхьатәи Ахада Владислав Арӡынба, шәарӷьажәҩаны еснагь шәивагылан, аиҳаракгьы ҳтәыла иуадаҩыз аамҭақәа рзы ацхыраара ишәҭон. Иҟашәҵоз адгыларала ҳмилаҭ рԥыза игәы шьҭышәхуан. Шәара еицырдыруа ҵарауаҩык, уаажәларратә усзуҩык иаҳасабала ҳмилаҭ рҿы ҳаҭыр пату шәықәуп. Гәык-ԥсыкала ишәзеиӷьасшьоит агәабзиара, шәыҭҵаарадырратә ус аҿы ақәҿиарақәа, аҭынчреи аманшәалареи шәҭаацәараҿы. Аҳәынҭқарра Ахада ипресс-маҵзура изланацҳауала, адныҳәаларатә шәҟәы анаҩсангьы Аслан Бжьаниа хаҭала Светлана Иродион-иԥҳа аҭел дылзасны илыдиныҳәалеит. Уажәы шәазыӡырҩы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауала, Аԥсны иахьаҵанакуа маҷк амш шәшьуеит, аамҭа-аамҭала ақәа леиуеит, уахынла 13-18, ҽынла 21-26 градус рҟынӡа ишоурахоит, амшын аӡы аҟәандара 25 градус. Абри ала «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, анаҩс ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.